Nong 26 Duarbaguri constituency kaparlo Dipluso Langmang rong hangarat Lapen basa phangcho arongarat methanga khit chepadampen rongrop atwar menangji pumat hadampen adon tin tangka cherungsi JCB pen tuar chesalam ponlo mathadam pruilote ahok kalipusi mathadamji sita ahok Atheke Karbi Anglong Nongnam Kate Tangklong Iam Richard Togbi constituency lo Bonsita Dipluso Langmang rong hangarat Lapen Basa Phangcho arongarat aphanke BJP Sarkar mate Iam Richard Togbi sita haladak aradaphan Kacheng thuranat ke thangnat awarsai nang pipilang pusi pherangke phan nang chethandun Mantap charju ai ta hai lasi halang song kiruratum CMEM to phanilipu labang pudam de sita rong pen ke bardun alidara tu BRCC VDC atuma phanili actually ke chuningri mate ke pachini alam la lo a sarkar ke nang chelar voilo sita amuni de tum nang chelar le de ladak dolam maramala siar lo a political leader tum ke amuni ke la thakha congress a hut ke klema alidara tum si non BJP long la ke claim lo la supana ka podma pusi nili tum ke ma thalo mane a sarkar ke nang chelar voilo sita amuni de tum nang chelar le de nili to aphan ke nak panung ku khengyang hala dakla munid do ulang hala dakla ku pinia ke dorkar ga kenang so scheme dote yam chom nai pu abang ma tha thedelo lasi nili ki pu kenang so ke lahan lo alang li to ma phan sitame non pe na para ke nili to ma phan sitame hala dakla rong dolang munid dolang kunang lakha pona sonte pusi political leader to phan ta ke chuning ripon lahan lo nili ki pu sitalam da kali baki pu paralam da kali lasi non me na bang ke political leader ta atum sitame a hisap nang enponte pusinili akama tha ba ka chuningri lahalo Lapen non nilitum tuar ke chesalam ponke don krehini adona tumsi tangka kacherung pon bonsita la sotwar ke dering diplomok arada tomta la sotwar si kedam kibanglo pusi haladak kachari pon president secretary tompen pherangke phan nangche thandun BJP Sarkar tum my meeting along development bukai ke my meeting along kaning jepon sita Dipluso arada phanke thangnat a development ta nang pipilang pusi BJP atom development ke aki iklone akeloklone theklong le pinlang pusi langmang rong hangarat lapen basa phangcho arongarat pherangke phan nangche thandun angte nili phanang ke hang nang le tum kupia joini sinang halo nang le ang ton penang thanik thate nilitum pini media ke hang nang ko ka thebang ke nilitum ladak langmang rong hang amekar lapen basa phangcho rong amekar nilitum la rong ni amekar atum ke lapu Dipluso sin nilitum ke bari claim lo lapen hadak se rong kim lo la posin nilitum pini labangso October lage ha 1991 aning kan pensi labangso October ke Duniram teron alangli MDC ke thoran kan si alangli nang cheng ba prang lo lapen adum thu 1994 aning kan pena bangke ako ADC tum pensi la soda ke nang cheng chot lo labangso October ke lapen phi bangke apak a sarkar le dosita Congress sarkar lapen BJP sarkar wangsita non BJP sarkar aning kan kep anang chok alo la chok esita me la dake job car nang claim piponji mate la posole politikira tumpel asabak lang kera ponja phan bangke la dak thangta li tuma phan ke lang pona vedet la so posi pini tum mithang jungjung pen don krehini ara li tum chirung si mithanga abari mithanga ki pen chirung si li tum don krehini ara da tum chirung si li tu la bangso to barka salam la bangso lam Karbi Anglong adang an atuma phan li tum kachi thanja pha nitum akabor la pelitum aning alam kachithanja phan sinitum ke pini nalitum media tum phan nangke pha mate nitum ladak media kangni nangko ka theke la hello Iam Richard Togbi sita election aprangke tuar milang hai hui nang pipo pusi nangche chaklo sita haidet EMR pu longlok afisita nilituma phan development aside thangnat nang pipe pusi haladak aradatum pherangke phan nangche thandun tangte Dipluso langmang rong hangarat lapen basa phangcho arongarat pherangke thengno nang kaneng jedun alamthe arju sinang so to war ke claim dia phan kri tum gari nang iripi gari nang thipi version be alang li phan tan ni tum just ni tum hin pen ni ak plong pen lang phan akero pilo nang li ni tum phan ang ker cherab du la pen li tum phan ke pi du apot
nang gari nang thon dun debol tum hana thon dun la pen ke pon thu anta dang li phala kru pilo la pen non la BRCC tum phan bang ke ni ki pu ye bang ke nang la tum ke nang rap dun de setame ujung jung nang li tum la tum ke khiti chot la pen chuyo han chuyo chot setame la tum ke atumi pen tame ke claim badang long tame pini ok han ban cheng lok sang ke dor de anta nang claim nun lo la pen aparta pena tum ke tangkas na pidu la ke khiti ke claim tum pen tame nang charap dun do la lo ni la tum phan ta nili tuwa hin pen akero pelo la pen ningkang sam nang tuma phan ninga klong pen ato man suri suri ta ningkang sam nang tuma long pedo na aprang si labang suarong lapen nang limen lapen lab ahaward nang lithani tha on ini men ke darsing terang pu arong la ke lang mang rong hang arong la hadak ke ni litung ke mane kola lang mang rong hang ami kar le ke dudam chom la pu kani mos tam ya ke kaching woi lang mang rong hang rong pen la dak basa phang chuarong ami kar hadak ni litung ching woi hadak dudam lo posi hadak dudam lo bunta sorkar atum nanglang kon pede lo ke dam tang ans tami lalang litum akedor kar hut lo te bang po ason ni litum phan chak kang po alang litum kenang hut bang ni litum rab nun det lo pulo tang te litum phan bang kenang tur chor hesa aposi litum bang chingwai lo je ni litum committee seng lo je apu lalang le bang ke secretary lo ni li bang thang thek thedes tami a presidency ni le ken ponno aposi ni litum seng lo la posi chingwai ponsi pukali lo itum kedam ke bang ke siksak hithi borwa ke dun la pen ke su ni hustame itum ke dam kan ke sek sak pana jok pomalo posi ajat aveve na sita me thang akhi pen chirung na un anambang ke paklem bokor mane la pining chot la puga phane ni tum ki pudam la pugali la pining un an paklem mang la pen jong si un edalu atang kata igdalu pulotang tenili tum ako akapre kaning kan sedami ako nili tum klem pon thupo pusinili tum kemang pondo asi sorkar tum same kedam tang an taminang lang ponpe asi la puson yat ki koson ma la alang tum ke dorkar an na hur bangke nang tum ta sorkar long nang dudu no popo sorkar long dudun po sitame nili tum phan mangke munit tong ke duma adak ba kopi si ke duma thang alam ta nili tum phan akhiar mane nili tum phanang en ponpe chante Richard Tok bi lapen la Duarbaguri VDC chairman cycle rong phartum phan kupilo nang lihin pen ka chuning riji nilehen pen na vidisi le pen na sar koi rong phar tom phan ke chuning ri dam je bang kala hello kidam tang alang litum nang lang le de lutima ke ala pen ala vidisi mor sing terang stame alang li ha ke che kupilo ke che nga hut pen stame BRCC hut pen stame nilitum chingkilo jen chiram mang ko bunili phana nang pulo to chira mang pulo nilitum dak san chom sita nilitum chingwa lo jel ala ke anuka prek ta kalilo ituma puriyalo morsing terang ke ituma puriyalo posi alang pantalang dun lo poti morning sibak itum phante elang ta halo pusi nilihin ber matha lo he apa si chingwai ta chingwai lo la pente rap ta rap dun lo sita vid la BRCC palong dun del sita akola pen ako chirap thunang pulo kola ta rap dun thulo nili da committee secretary hoi pen nang li tuma phan ke pachini tangje nili jong se ni ta la pe lam ke pabat mate nili putikera alliance ke pon pujong se nang tu matha de ji polam se nang tu manun no phan ke sar tu phala pen president hor phala pen ni mari tu phan tu mar julo da sila bangsor judet pen jong nang tu manu tin ta me media ke lang atum an la karbia along karbia anglong live ke lang atum an se tame nang itum chini lo je nili ke pabat ma ke pakom ma mate ni mithang ning hangjung pen sekeni ma kapin rem ma politika dum ha desi tu kapin rem kali nang itum chini lo itum aning ke duk la pen tin ta kalingri la pen alutin da kisung ke nang itum chini lo la si nang itum ke lang atum an phanta nang tum hala ke rupelo la si non la dak doar bagure long ke doan arara tum tame elitum non ke dam tang anaso thaksi development pu BJP tum pu sita atau kan no setame paching thurji rong ro setame ni pathe angji pule pusita nili tumalong akiwi ke nali tum non pini thek long lo nali tum chini lo lesi nili tum ta kiluji anta lutang lo lapen ireji anta retang lo aposi nili tum ta no bang ki luver velo lapen nili tum ta no bang ki tum ta rever thek the se rever thek the lapen luver thek the aposi non ki bangjila anta na poson si nili tum aphan nivir pulote nili tum ke koson lo nona so thasini tum ke limit hang pe si tum ke charja bom nang ko po la penang li tum nang vive de rason te misenji dak dolamora long ke theke dinga tum han se tame political long line ke do duna tum han se tame
nang li tum non ke wang jilanga phan bang ke li tum phan non ni tum ke claim nang kok pelang tum phan ni tum phan engine sura non ke wang jilanga bang ke nang li tum ni tum phan nang radun rasun te bisenji hemsu pusitame towar pusitame non ke dan ta ana bang ke job kara bang ke harong e claim ji soi pi pri prai po la ke versi tum photo thai na po hadak demand nam po la pen bank dam po la pon valo la pen uruna doi pon po inu bani phai wai pon soi po ha pon po la pen las develop po sigipulo setan no na bang ni tuma develop bang ni tuma kisungo bang ke ni tuma la kai ta ni tum king hong tan lo la so po la so ni tum ke ki biki thi la pen ni tum chot kali la ke ha diplomuk ba romong vi an ke chela to var sa ka du vi phanta mi tum claim pelo la ke ni tum diplu so dia ta phan kali la don krihnia dia phan kali ka du vi phan sin be claim lo la se pini na tumang lo media hatheng no ni li tum nang litung ma phan ni ngalam ke chethan la peni tuma ki su ngalam ke chethan la peni tuma ki un ipen ta ka un na ngalam ke chethan ki suman tung ke ning vi ta sang avi langdung chor pencil la so poisa na chi pidun han chi chor pencil na pidun ni tung ke do open kali la si ni tum pachu bai pusita ayar phota me driver tuma phan arjunon ani si ko Tarapong Pen Joy Sinteron News Text Report News Pass Karbi Anglong